Alors l'autorité déjà parmi nous, on peut se mettre debout pour l'accueillir. Merci. Oui. On applaudit pas? Applaudissez le chef quand même venu parmi nous. Notre autorité qui est en fait que nous. Nous voici l'autorité de la commune, le chef du président du comité de sécurité, le président, le chef des bureaux miniers, on voit aussi le capitaine, le parquet civil, pour cela que nous, prenez place. Merci, chef de bureau. Bienvenue. Je crois que tous sont déjà là. Alors, ça en est loin. Le bourgmestre de la commune rurale de Mongwalo, le chef du bureau minier d'Indjougou ainsi que tous les membres de son staff, commandant le régiment du phare de ces régiments de Mongwalo, représenté par le colonel parmi nous, le commandant de la position Zipi Sayo, représenté par le major, commandant de la police nationale, commandant de la police de mine, inspecteur du parquet civil, président de la société civile, SAIMAP, d'autres services de sécurité, les coopératives et sœurs, chers invités, avec vos titres respectifs, bonjour. Bonjour. Et bienvenue à tous. Sans que nous puissions anticiper le programme, nous allons juste commencer par l'hymne national. Et cela sera suivi par le mot d'accueil des chefs du quartier Honte, le chef du quartier qui nous a accueillis. Et celui-ci passera le micro à notre chef, le bourgmestre. Alors ce n'est qu'après, on va continuer avec le programme de cérémonie de restauration. Tuwezi kutardi. Minaona jambo lipeleka sie hapa ilikuwa kazi ya serikali. Ile kazi tunafikia yao hapa, nilipata magumu ndani mingi sana. Bengine balifurahi, bengine balikuwa na shoki. Mimi naona bwana chef de bureau ya territoire alitusaidia sana. Alifundisha mimi niseme na français kidogo, lakini niliona Swahili njoo iko bien. Swahili njoo iko bien. Ubiato loba mwa mkena lingala batu pangala pe bazali yao. Mbote na bino. Na Swahili mwa balikuwa nasema hamjambo. Mie njo citoyen mwingine ile hapa. Banyumba ile ba kilomoto ile njo baba yetu balikuwa kana ndani hapa. Hivi sie tuwezi gawia. Nilifurahi tu niongee mzuri hapa kwa sababu ile njo mwingine yetu. Namuna tu wa vijana yetu wanakuyaka na akili huko cooperative. Hii jambo banaita cooperative inafaa kuipende. Mutaipenda namna gani? Hii eneo kinye tuko ndani hapa haistahili hata wachimba ndani or. Kwa sababu president ya republiki aliwaza sie ba autochtone. Sasa president Masiko kwa zani autochtone iko tu yeye peki. Namuna mimi nasema neta etani. Autochtone iko wewe na mie yote siba petea kilomoto silikomia hapa kwetu na kuaka hapa kwa region miniere. Haiko hivi papa Masiko. Ndio. Njoo unaona president republiki anawaza sie ba autochtone. Kwa sababu ule president zamani alisinye ordonnance ke ora batachimba mena sheria. Kwa hayo njoo unaona banakubali kukua cooperative. Pia hata hapa kwa region miniere kukua cooperative, mambo ya encadrement ya bajena. Hivi bajena bapata posibilite ya kuchimba ori yabo ile. Na kuchunguza nini pembeni yake? Sheria, reglement, na ba stati kidogo kidogo ikuwe pale.
njo l'État congolais ana reglementé kikundi moya banaita yao cooperative, na inalomba mapendo, masikilizano. Hakuna kilima kinyana kosaka mkubwa. Unafika kwa lokalite utakuta chef de lokalite, unakuta kwa avenue utakuta chef d'avenue, unafika kwa quartier utakuta chef de quartier, unakuya kwa commune utakuta bourgmestre na bourgmestre adjoint. Namna hiyo njo waninituma pia kwa kurepresente commune. Na pia ku République démocratique du Congo kuko ba departement kinye tunaita leo ba ministère. Hii jambo tunakuja kuifanya kwa siku za leo ni ku ministère ya mine. Na ministère ya mine ku territoire ya Jugu iko representé na chef de bureau territorial ya mine. Ndio sisi kama tunakuja kwa sababu tunarepresente president ya republique kumaeneo zetu. Bourgmestre anarepresente president ya republique ku commune, chef de quartier anarepresente president ya republique ku quartier, chef de localité na avenue banarepresente president ya republique ku ma localité zao na ma avenue zao. Bila ya kukuwa na retard zaidi, jambo kinye alipeleka si hapa, tutasema messieurs les premiers citoyens chefs de quartier, messieurs les présidents de la coopérative Comiaco. Je voudrais les citer très vite. Messieurs les chefs de bureau minier et sa suite, messieurs les membres du comité de sécurité venus pour la circonstance, bonjour. Distingués invités, chers papa et chers maman, bonjour. La circonstance qui nous a amenés ici à Sayo, chef-lieu du quartier Kilomoto, se présente d'une façon unique. Le simple fait de venir découvrir une coopérative dénommée Comiaco. Le pouvoir appartient à l'État congolais. Les sols, les sous-sols appartiennent à l'État congolais qui gère les sols et sous-sols. C'est dans cette optique-là que nous voulons remercier cette coopérative initiée par les enfants congolais habitant la commune de Mongwalo, afin que cette commune de Mongwalo progresse, afin que cette commune de Mongwalo s'organise, afin que cette population de la commune dans cette situation comme difficile soit encadrée contre ce chômage proclamé par rapport à l'insécurité qui sévit notre territoire, notre province et l'est de notre pays. La grande chose que nous allons faire aujourd'hui, c'est de remercier le ministère des Mines pour l'encadrement et aussi cette coopérative dont les statuts et règlements ont été notariés conformément aux lois de la République démocratique du Congo. Et aussi, cette coopérative a reçu l'autorisation provisoire de son Excellence, Monsieur le gouverneur militaire au sein de notre République démocratique du Congo. Vu les difficultés
que nos populations connaissent dans cette période combien difficile et que cette coopérative doit encadrer les jeunes, vieux, mamans, garçons et filles, majeurs œuvrant dans des sites miniers par cet encadrement dénommé Comiaco. Vu l'opportunité et des dispositions prises par cette autorisation et cette lettre de l'autorité provinciale, nous déclarons ouvert cette entreprise dans ces milliers communes de Mongwalo, dont nous enregistrons cette entreprise sur le plan économique et sur le plan administratif. Nous vous remercions. Salamuni tena. Mnafuata mazungumzo ya mzee kweli. Inapita mzuri sana. Nitarutisha mikrofone na mwenye mikrofone. Asante chef de quartier na kuturudishia mikrofoni. Tunashukuru chef kwa kutupatia ruhusa tena. Akisha deklare ouvert ile activité. Hatutaweza tena kugawia mara moja. Tunakaribisha chef de bureau minier, je crois, ndio titulaire atajongea kwa kuweza kusema kenye alituyarishia na tuweze kusikia yeye tena. Merci. Salamuni. Amani. Salamuni tena. Amani. Ndio. Monsieur le bourgmestre de la commune de Mongwalo, Monsieur le commandant escadron police de mine territoire de Ndjougou, Monsieur le commandant régiment basé à Mongwalo ici représenté, Monsieur le chef de poste ici présent, Monsieur le courdeau de la société civile de la commune rurale de Mongwalo, les différents chefs de quartier ici présents, distingués invités, chacun avec sa qualité. Bonjour. Bonjour. Nitaongea na Swahili kwa sababu iko lugha yetu yenye tunazoea sana. Nataka kujijulisha kwanza mimi ni nani. Naitika kwa jina ya Chamto Uuchi Gilbert. Na mimi ni chef de bureau minier territorial ya Ndjougou, basé hapa kwa commune ya Mongwalo. Nina furaha sana kwa hii siku ya leo. Zaidi ya yote tulitaka kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kuruhusu mkutano hii iweze kutimizwa gisi yenyewe tunakuwa sisi sote hapa. Na tunashukuru vile esprit yenu ya sportif, ya collaboration à tous les niveaux weza kuonekana mahali hapa asubuhi hii ya leo. Jambo ambayo imetukusanyisha hapa iko sikigeni, ni jambo ya kawaida ambayo iko nafanyika pahali pote katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini upande yetu kwa Ndjougou tuko na retare sana. Tuko na retare sana. Ma province na ma territoire, ma chefferie, secteur, groupement yote à travers la République inisha kuevolue sana par rapport na jambo ambayo tunaitwa coopérative. La loi numéro 007/2002 du 11 juillet 2002 ilikuwa révisé depuis 2018. Na kati ya revision ya ile sheria ulitokea jambo mapya tangia tarehe 9 ya mwezi ya 3 2018. Rais ya zamani
Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange alipromulgue nouvelle loi, yani code minier, na ndani yake kunapatikana kitu yeba naita reforme, revolution ndani ya ile sheria. Zamani tulikuwa na chimba dhahabu gisi nyewe tunataka, na katika kazi ya uchimbaji ya dhahabu ile tulikuwa nafanya zamani haikukuwa natupatia faida. Ndiyo maana depuis 2018 Republike yetu ilisema hivi, désormais kazi ya uchimbaji ya dhahabu haitafanyikana tena kwa namna ya upekee. Ile kazi itafanyikana rieke à travers une coopérative. Na hii coopérative kwa kuyaunda yao, sheria yetu ya Jamhuri ya RDC haikutia mkazo nguvu sana kusudi iruhusu kila njengeneri, kila orpae aweze kukuwa na fasilite ya swat kukreye coopérative yake, swat kuadere ndani ya coopérative yenye ko deja kreye et agree. Ndio maana utaona kwa kuunda coopérative hatuna lazima ya watu 100, hatuna lazima ya watu 50. Sheria ina prévoir à partir de 20 orpailleurs, yani 20 creuseurs, détenteurs ya carte de creuseur wanaweza kuunda coopérative yao. Tukunaelewana vizuri? Wanaweza kuunda coopérative a partir wa creuseur ngapi? 10. Lakini wao wote wakuwe madétenteurs ya nini? Ya carte de creuseur. Ile ndio sheria ya kwanza. Coopérative minière iko regroupement ya ba exploitant minier artisanaux, c'est-à-dire tunataka ba creuseur ba ropaye regroupement yabo. Na ile wakati nyewe mnasha kukutana vile mnafanya assemblée générale yenu, mnaendelea munaunda statut, munatosa règlement, bana notarier, munaadresse barua kwa chef de division provinciale ya mine, ana approuvé yao à travers une lettre qu'on appelle approbation, ana approuvé les barua, ana orienté les barua kwa ministre ya nini ya mine national. En son tour, à travers barua ile approbation ya chef de division, atagréé coopérative yenu moyennant $5,000 américains. Tukunaelewana? L'agrément d'une coopérative ne coûte rien que $5,000 américains, qui équivalent à combien de grammes d'or? Combien? Est-ce que ça gramme iko problème kwa siye barupaye? Est-ce que ku créer coopérative iko miracle? Haiko miracle. Na ngambo yetu le fait que tuko arrêter kwa sababu ile nouveau code minier haikukuwa suffisamment vulgarisé, sensibilisé. Il fallait tupite kuma site zote, kuma fasi zote à travers le territoire juu ya sensibilisation ile nouveau code minier, mais wakati hailete gisi ya kufanya ile yote, lakini tuingali misio yetu. Na mbele ya ministre national kuko na gouvernement provincial ambaye iko na ruhusu fonctionnement provisoire en attendant l'agrément national ya ministre ya mine. Gouvernement provincial iko na leta deja ruhusa kwa ile coopérative kuweza kufanya nini? Kuweza kufonctionner deja. C'est $1,200 seulement au niveau de la province. $1,200. Unakuwa unaanza fonctionner. Unafanya kazi na watu yako. Na tulitaka kusema hivi. Tuwezi kuponda muda kwa sababu mawingu kuna tumenase vile. Tulitaka kusema vile. Coopérative minière namna iko regroupement ya ba exploitant minier artisanaux, iko sawa mutuelle. Iko sawa mutualité tunakuwaka naye. Iko sawa association tuko naishi ndani yake. Wakati yewe napatikana membre d'une mutuelle ou bien association, kuko maobligation fulani yenyewe unaweza kutimiza, na kuko madroit fulani yenyewe unaweza kubeneficia votre tour.
Ce n'est pas pour rien adhesion iko mtu ko huru kujiadere ku cooperative yenye yeye napenda ya shwa yake purvike interet yake ikuwe ndani ya ile cooperative. Salamuni. Wakati unapatikana ndani ya structure mwa fulani, kama faida yako pana garanti pale, sio utaendelea tena pale. Uko libre kujishwazir cooperative yenye itagarantir mainteret yako. C'est-à-dire unaadere, kisha kuadere unakuwa uko barasamaka prescription ya part social. Uko franga moya hivi unaweka ndani ya ile cooperative, wakati mnakuwa natumika akade problem cooperative asotu itaintervenir na kukusaidia. Ndio maana shapa yake iko tu kuendelea, maendeleo ya mwingine, development ile burgomestre alitoka kusema hapa. Maendeleo ya mwingine. Leo tuko napenda mfano ile, tuko natoka kuchimika, tutachimika sasa hivi cooperative. Komi yako, tunapenda ma cooperative iendelee na kuona siku, iendelee na kuzaliwa. Kwa sababu kama sisi sote hapa tunakuwa regrouped na ma cooperative, yenyewe iko nasaidia sie kwanja na leta vile itasaidiwa na nchi itasaidiwa na maendeleo tutakuwa mbele. On n'est pas venu installer une coopérative yenyewe itakuwa na rasoner. Salamuni. Wala mimi nawaza hatukufika mambo ya kuongea mingi. Biro yetu iko wazi kwa Ropwe Kiriku, avenue DC6, quartier DC6, na kama uko na lazima ya maelezo mengine zaidi kwa kusaidia we atake njengenee. Atake coopérateur, donc membre d'une coopérative. Biro yetu ko wazi pale kila siku de 7h30 à 15h, du lundi au vendredi, de 7h30 à 12h les samedi. Tunasikilizana. Leo shaba yetu kufika hapa iko nini? Iko kuchibika ile cooperative ambaye tunatoka kusikia jina yake, yani Komeako. Coopérative minière des artisanaux, c'est ça, au Congo. Ile coopérative ambaye tuko na chimika yao sasa, Madame Safiri leo. Ile coopérative minière Komiako Kopsea iliona siku tangia miaka 2012. Depuis l'année 2020. Yani yeko na deza ya kuishi yake. Wakati yeba tu presenter ma dossier yote ya ile coopérative, si atake service de titre, yani ministère ya mine, tuliparcourir ma dossier ya ile coopérative. En parcourant ma dossier ya coopérative Komiako ambayo tunatoka kutaja jina yake hapa, tulikuta ya kwamba hii coopérative iko na stati yake enye iko notarié na division provinciale ya justice et garde des sceaux ya parquet général yetu ya Ituri Bubunia. Iliko notarié naye. Tunakuta vile vile ya kuna règlement d'ordre intérieur yake. Vile vile iko notarié. Tuliparcourir, tunakuta ya kwamba hii coopérative inaevolue mzuri. Na tuliendelea na kuona ya kwamba wakati nye hii coopérative ili adresse demande ya kuwa coopérative, chef de division à l'époque, Monsieur Shabani Kimareki alileta avale yake, aliaprouve ile coopérative iendelee kuishi. Na njo katika barua ya approbation yake, je vous fais la lecture kwa sababu iko kidogo, aliadresse
na Monsieur le Président de la coopérative minier artisanaux du Congo en sigle Comiaco COPCA Abunia. Monsieur le Président, faisant mention à votre lettre numéro 001 Comiaco COPCA bar PCA bar 2020 du 26 décembre 2020 m'a adressé relative à l'objet mis en exergue, j'ai l'honneur de vous informer que cette dernière a attiré mon attention particulière. Cependant, dans le souci de lutter contre la fraude et la contrebande dans le secteur minier, j'approuve votre initiative de créer cette société coopérative minière telle que toutes les conditions sont réunies afin que votre société coopérative soit agréée par son excellence, Monsieur le ministre des Mines. Car celle-ci permettra la division provinciale des mines et géologie de l'État. Salabuni. Amani. Banjengnero we. Oye. Banjengnero ye. Oye. Mina waza misina ngumi yukula 3 minutes. Mambo yiishe mbio. Tunaikala pasipo tekanjengnere pana gombolo ata mkubwa muziki wa gombolo. Jole ule mtoto yangu anaenda bobana tena. Kwa hapo tu bakuba. Mtoto yangu anabobana bakuba. Atani para yuwa cooperative ya galaka mtoto société civile, mtoto yangu ngina bobana kubakuba. Mtoto le mina leta ne conseil, uli sema conseil mi hapa ali, ye mnyona tayana nayo. Anasema baba mi kuenda kule, mtatumika kule, mtaenga maya kukunywa na bato, mtaenga vile hospitali, mtafanya hivi na hivi. Bomba. Amen. Mie papa masiko ni malisi masemanga kila siku na bato kwa radio kule. Ba cooperative hapana kuiba bato. Kama wewe vile Comiaco unaingia pale hapana kwenda kufanya pan social bato kuiba. Wewe unajua tena mtu akicho nguvu alikunyangana tena batoto ile kinyibe ingine ngali batabobana vile. Hivi ukiwa na akili ile kiona sema ale mitafuata wewe pole pole. Kubunyumba ile mtoto la kalaka je? Mtoto ile kitu ile sema kale yako nafanya? Depuis tout ce temps-là, c'est vraiment regrettable dans notre commune rurale de Mombwalo que aucune coopérative hajafanya kitu moja kuonekana. Kweli chef. Kweli. Ukaangalia hospitali pale hata matela pa wao letaka. Na sina kwa na kae de charge ya kusaidia la population Ile kunyumba ya ndege. mais batu yote bakabata coopérative sasa kwa yabo. Bako na rationner sasa wa repayer. Bomba. Abe. Na wakati ile kenyele ule wewe Comiaco vora ingia ndani ile. Opa kwa tu vile kichwa kuiba watu. Tuko na cooperative hapa barabara hapa leo tuna commune ndio unafanya effort mambo kutusa mafanga kidogo ile kwa kutengeneza barabara. Là ne c'est pas les poches liées à la province. Nous avons pas moins de 5 coopératives, 6 coopératives au Mombolo. Bale bataza kujiunga tu hapa banatengeneza barabara tu hapa baacha kucheza nasi. Mai yela hapa ile huko $100,000 bure balikuanga hapa. Ba cooperative tano kama shatengeneza si mai kukunya hapa hivi alimate Mombolo mzima. Sasa wakati kenyoko naenda kuburo na vunjika kule avyo kwenda nawe. Kutafuta tu radiologie bure hapa $15,000 hapa kwa hospitali Mombolo hapa iko na shinda si. Amona kama kwa haya. Wewe utafika sema hapo utafika kaja la Galando leta meka franga sitafaa collaboration. Nous avons basema pas fraude. Sina penda l'État congolais angalie ile Kenya tangasa baro paele Mombolo kaleba kwa leta hakuna ta société ma Mombolo shafia sa or koni na leta. Mais kama si baro paele tu leta tunaona tuna présenter comptable or etu la toka kwa Mombolo ma coopérative joba na leta. Kama leo la ta société mo zifungula kinyo. Kama ba coopérative tano basa kamata hadi dire basa za kuproduire ndani. Juu ya muibi cho namna sitafanya pana batoto le vile leo. Mimi nasema leo Comiaco. Mbona unakuja leo? Maana mke bado tuko kunyumba leo. Wewe mwenyewe unataka secret kwa. Ale mimi kwa tanga tena kuiba. Il faut que ouvert. Minjo baba yenu. Tena unaka mimi bule minjo baba yenu baropae. Ni aenda kubobana na watu wengine. Muache kugombana kagombana kwenda kuchonga kama unaenda kuchongea mwenda kuburia mimi. Hapana kwenda kule. Est-ce que basudi tu kupata kwenda kuchongea karibu bali kuchongea karibu hapo? No. Bureau yake njoyeni. Merci chef. Vraiment mimi namaliza yangu pale. Ile wale kwa mimi natafuta sema, una sasema.
Sasa baba kuangalia mtoto leo kafanya kazi gani. Merci, je vous remercie. Merci, papa société civile. Basi, tutalomba notable moya sayo, un mot, papa Pachu. Hapana mingi. 2 mots, 3 mots suffit. Parce que notable, bon, c'est na yo quand même notabilité, c'est chim. Karibu. Voilà. Merci. Mali merci kwa Mungu, maombi yangu migrapei. Nibaomba sana. Jama teso tutuba message ya mwingine ba chef de quartier na ba kuba wasura. Batu wa bela ya nini ya cooperative balo sibule. Magonjwa mingi pia yua na busiko leo aleta njia. Mali merci Mungu. Leo nyie nani pastere. Sio bachina nini? Ya pasi Katolika imba Rome hapa ba Rome. Msilande si hapa. Mimi kwenjeke na mguru. Tuna chef de quartier na marque yetu. Kama ndio pia sasa ipa yake si bazee. Bana colonel bole, mwenye chunga security hapa na mwingine. Chunga sie, ngalia si bazee. Yu asie, si tengeneza mwingine yetu. Jomusha mwalimu kwa sema yale moja. Merci papa notable, anasema presque yote, ana resume bazembiri banasema yote kwa ajili ya faida yetu. Tuko pamoja? Kiani mzee société civile alisema faida yetu. Mzee Pasha vile faida yetu. Basi takani muda tunakaribisha basi kwa burgomestre. Utasamee si ndio tu kusimamisha wewe. Wow, au lazima pasiku mingi atukale ni kwa furaha na usimame tena baba burgomestre. Merci. Jambo tena. Jambo. Salamuni ba mama. Salamuni ba mama. Salamuni ba papa. Vraiment tunafurahi sana. Wakati mimi niliona president ya société civile wakati mimi niliona president ya société civile nilifurahi sana. Kwa sababu ye anaelezaka maneno yake wazi na inaisha pale. Kala chini papa. Ile mtu ile anajichongea ye peke. Tunaisha pata mai. Hapa ba president wengine balisema kama mai na bakureba rofikaka yake njoo atafika. Mtu tumupikia mkono parce que ilikuwa kazi nzuri kama. Simama. Nitakuwa rudia hapa siku moja fulani hivi. Unaona mimi nasimamisha bwana ile. Haiko sie ndio tulisema ye peke na Swahili yetu ya wapi? Ya mwingine. Na mimi naona kule interprete alisema yao bien. Na mimi naona mzee hapa vile mzuri. Mimi naona mzee ngine pashwa. Nilifurahi sana kumuona parce que simama vile nikuona. Aikala yako president. Wakati nilikuona njoo nilifurahi sana. Mama mimi naona unakuwa pembeni ya chef de quartier to hapa wakati yote. Asante ikala. Alors unaona hata kama tunasema ba français tunarudia kwa Kiswahili. Kwa sababu ile njoo viazi yetu kinye tulikula ndani hapa. Haiko hivi? Me wakati tunakulaka ba maole yetu na ba viazi na ba mbilibo le plus beau kuba poroto. Alors français vile mimi naona yeye alienda guza kidogo mambo kuko ba vitu vingine ba constitution ba code inazo kustahili tu usema vile français kidogo na vile nyie vile kalasi yetu kila moto alifika naye hapa tulisoma kidogo haiko hivi babili kwa hivi vraiment tunashukuru Mungu. Mbele ya kuclôturer nilitaka vile niseme maneno mwa kidogo. Nitaita chef de quartier. Mbele ya ile circonstance, chef de quartier pia anamia hapa. Nilifurahi kuona balabala yepa na kauka. C'est-à-dire naona ba citoyenne, ba mama, ba papa wanapatikana hapa. Rapport ya chef de quartier kila siku inaeleza na sie kama salama iko.
nilitaka kuiongeza, hata kama mtu mmoja pana kalaka kati ya mwingine, kama anafika basi mfuguza, banafika ku chef d'avenue, banafika ku chef de quartier. Jina moja kungara alikuwa hapa, iko wapi major? Jina moja kungara alikuwa hapa. Delegea nani ya komanda batayo iko wapi? Colonel. Voilà. Bwana colonel kule alisema nitakukuta hapa. Kama kuko vile batu ingine banakuya, banafika ku chef d'avenue, banafika ku chef de quartier, iko tu civil. Sasa leo wako civil pale hivi, mimi nadhani hakuna maneno mengine, sio hivi bwana mkubwa? Ndio, kala chini. Donc ile ndio jambo nilitaka kueleza kwa siku za leo. Kama mtu anakuya, hata kama alikuya absent, saa zingine alienda kuona wagonjwa, saa zingine alienda kulima shamba, saa zingine alikuwa fasi zingine, saa zingine walimdanganya, anakuya ku chef d'avenue, anakuya ku chef de quartier. Chef de quartier analeta rapport na batu ya sécurité. Je pense que hakuna maneno mengine pale. Mnafuata yao mzuri? Mpiga mkono. Na nitaka chef de quartier aiongeza kidogo par rapport na ile jambo kinye naeleza hii. Okay. Mimi nawaza ke analetea mi parole tena niongea kidogo. Kuhusu security, mimi tasema wazi. Nyie ba population, ba chef d'avenue, ba nyumba 10, miko ku biro hapa saa yote. Na mimi pana kosaka mwingine ile. Hata mimi nalalaka kusite miko hapa saa yote. Hapana kufichikaka na mimi raporo yote. Ifo kusemea mimi raporo yote wazi. Juu kuhusu security hapa, bakubwa banaitaka mie na basumbuaka mie. Hapana kufichika. Au unapokea mgeni, hapana kufichika mgeni. Pia na mgeni abata registre na franga. Misha semaka na bashefu, hapana kulombaka franga mama kwa kufanya enregistrement. Kama ta ule mtu enregistre fikishe wapi ku biro ya quartier ni yue ye. Na ni presenter mimi vile sitabakia naye hapa. Nitaleta kubakuba security yote, meta presenter ule mtu. Hivi situation ikuye ilete calme kidogo ndani mwingine. Tunaanza choka na kukimbia kwa vita saa yote ile tunakatala ile. Mnafuata mzuri? Ndio. Mimi kuna nyie saa yote hapa kufichikana na mimi rapport. Kuya wazi. Mimi napendaka mtu kuya wazi. Mimi vile mimi nakuaka wazi. Mimi napendaka kulandalanda. Yuko sawa leo tuko hapa na cooperative yetu mpya. Watu mingi wanasema mimi kwangu tu niko comité de suivi ku cooperative. Hata yipa nangisa mimi ndani mimi ko deja miko ndani tayari. Comité de suivi. Après une semaine, 2 semaines mitafika kokote. Est-ce que hapa cooperative na letu dawa kweli? Juu hapa kote unasaidia basoda benye kwa gonja yote na dawa yake privé. Yuko unasaidia vile si ba chef hapa kama tunapata magumu, yuko unasaidia. Okay, merci. Mimi nasema tu nusu na mimi nafunga pale. Mie nilitaka vile niongeza kidogo. Nilifelicite chef de quartier sana. Wakati nilikuwa nafika nikauliza service ya security. Wanasema wanatumika mkono kwa mikono na chef de quartier. Nilipata vile wengine wanasema nisifika huko. Mimi naona rapport ya chef de quartier kila siku nasemaka yeye kuna basitwa yetu mzuri hapo. Ndio nilifika, natembea, nafika na nafaa kazi mzuri. Mungu awabariki. Tutasi kila mama. Ba mama Ku maternité ba bwana vile banakaraka nini? Ba papa? Ba mama ndio wanakuweka kule. Kama tunasema na ba mama balilia si salama itarudia mbio mbio. Mnaifuata? Ndio. Asante sana. Ile tulipitisha tu problem kinyana elekea security. Tunarudia kwa problem yetu ya mtoto mpya alienda ku mariage.
mariage mupya, mtoto mupya, kinye president ya societe civile alitueleza. Rudia kwa. Kuhusu ile jambo nilitaka kubaeleza hivi. Hata kama batu ya kusoma bana kuwaka 1000 ku Kongo, president republiki itakuwa tu moja. Hata kama kukomina Mongwalu batu bana soma, burugumesa atakuwa tu moja. Na mukano yake tu. Na burugumesa ni tu moja. Hata president ya societe civile iko tu moja. Kwa hayo, kwa siku moja tuwezi kutia cooperative 10 au 17. Itaendelea tu kwanja pole pole. Kulikuwa wengine walikuazishwa kwa sababu hawakujua ile sheria kinye baba ule ya ministeri Amina alisoma. Alors nilibaomba benye balikuazishwa pia bakuya hapa na balikuya na banasikia. Kwa sababu bwana ule anadisia jambo nzuri juu ya constitution ya Congo na pia juu ya code minier. Analeta ba article, anaeleza isifi seulement kama nyinyi munasikilizana mzuri. Kama nyinyi muko ta 500 mutaendelea bien juu munasikilizana. Me kama vile watu 12 banakuwa na carte de crédit banasikilizana, si babo vile batakuya na cooperative yabo. Sheria njo anaruhusu. C'est que hivi tuolewa vizuri, jambo kenye inafaa tujue tokea sasa. Hii jambo kenye tunakuja hapa kuifanya ni constitution kenye tulikuwa nasemaka oui na no njo aliruhusu. Na pia iko code ya mine kenye banaita code minier njo anaruhusu. Haiko tu burgomestre adjoint au burgomestre usiku na katika nitatia cooperative. Sio hivi. Wakati unafata chef de bureau territorial ya minier analeta barua kinye baliandika, anasema kuko stati na reglement intérieur, kinye bureau ya justice kule alifanya acte notarial, c'est-à-dire justice ya Congo. Tokea pale tena bakuba banaiangalia, banafanya tena autorisation provisoire. Na wakati mtu yuko nafanya, mtu yuko natembea, mtu yuko nalipa mapesa zake, mtu yuko nafanya mareunion, mtu yuko na raisonner, kidogo batafanya autorisation ya fonctionnement. Mbele ya kufika kwa autorisation ile, mtu alifanya mareunion, mtu alitembea, mtu anafika ku bureau ya administration ya mina, anaandika avis favorable, njoo anakwenda kule ku gavana kenye anaandika ba ile barua. Ni kama hivyo njoo cooperative alistaki gouverneur afika hapa kwa kuinstaller. Na muna kuko continuité ya kazi ya leta, njoo bwana chef de bureau territorial pamoja na president ya ile cooperative balilase ba invitation hivi wakubwa bakuya, representant ya gouverneur kinye likuwa bourgmestre ya kuya, hivi tufungule officiellement ile cooperative. Mimi naona bwana journaliste vile anafika pale hata alifika retard. Nizungumza vile français kidogo. De la muka mimi naona hapa ulizungumza mzuri kama interprète. Monsieur le journaliste, ndugu mpasha habari, même si vous êtes venu en retard, votre présence nous a agréé. Ijapo ulifika nyuma sana kidogo, lakini uwepo wako unatufurahisha. Peut-être vous avez rencontré quelqu'un qui vous intimidait sur la route. À cause de kuta mtu alikuwa anakusumbua njiani. Mais le chef de quartier nous avait déjà assuré qu'il y a la paix dans ce milieu. Lakini mkubwa wa quartier alishakutuambia kama usalama na kimya katika mji huo. C'est à cause de votre présence
kwa kuwa uko hapa kati yetu et la présence de maman et papa, na kuwepo ya baba na mama, et nous voulons faire une petite circonstance. tunapenda tuhadithie neno moja ya siku. Messieurs les membres du comité de sécurité, Wajumbe wote wa security wa kwetu, messieurs les coordonnateurs de la société civile, coordonata la société civile ya mji yetu ya chama la umma, monsieur le président de la coopérative Comiaco, presidenti wa muungano wa wachimba dhahabu Comiaco, maman, papa et toute l'assistance, mama, baba na muungano wote, nous voulons juste vous adresser notre remerciement tunapenda tuwapashie habari yetu ya shukrani, et particulièrement à la coopérative qui nous a invités pour la circonstance. kwa namna ya pekee kwa ajili ya ile muungano wa wachimba dhahabu waliotualika mahali hapo. Nous ne pouvons pas passer sous silence Hatutaweza kunyamaa cette gratitude pour leurs efforts. juu ya shukrani na mashukuru juu ya mambo makubwa ambayo umefanya. Nous sommes vraiment épatés par rapport à cette installation. Tumepata kweli mshtuko kubwa kwa ajili ya ule kusimika ile mkutano, répercutant notre constitution de la République démocratique du Congo inayogusa tena sheria ya nchi yetu Kongo, et aussi le code minier, na tena makodi mbalimbali ya uchimbaji wa madini katika nchi yetu, bien interprété par les chefs de bureau territorial des mines ici présents. iliweza kufasiriwa vizuri kwa mjumbe wa mine wa teritwari yetu ya Njugu. Nous les remercions également pour la sagesse qu'il a utilisée pour le jour d'aujourd'hui. Tunamshukuru sana juu ya hekima ambayo aliotumizia kwa siku za leo. Nous remercions également les différents invités, chacun pour sa part. Tunawashukuru waalikwa wote, kila mtu kwa namna yake aliweza kufika hapa. Le motif qui a amené cette coopérative constituée, Shaba ambayo iliweza kutuma ile coopérative kuundwa n'est que l'amour du prochain. ni tu mapendo ya jirani, Une façon d'éliminer le chômage dans notre milieu. namna ya kuweza kuondosha vijana katika kukaa bure nyumbani, Une façon de porter une meilleure pacification dans notre milieu. namna ya kuleta masikilizano na uhusiano kamili katika mji wetu. C'est ainsi qu'une chose que nous pouvons porter à votre connaissance, Ni kwa hiyo tungeweza kuwapashia maneno moja kwa namna yetu, qui n'est pas aussi contraire à la parole de Dieu. haiko pia mbalimbali na neno la Mungu. Aimez-vous les uns les autres. Mpendane nyinyi kwa nyinyi, mpendane katikati yenu. Et aussi, la parole de Dieu dit ceci, Na kwa hiyo neno la Mungu linasema hivi, que celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus. mtu asiyetumika asile kamwe. Même depuis le jardin d'Éden, Hata kutoka bustani la Edeni c'était question de manger des sueurs de votre front. ilikuwa neno ya kukula kwa jasho ya uso wako. J'ai aimé la parole qui nous a été portée par le président. Nimependa sana neno ambao president aliweza kutamka. Je cite, Nasema cette coopérative hiyo muungano ya wachimba madini va nous amener une bonne installation de courant d'eau. itatupelekea fazi nzuri ya kutafuta maji ya kunywa. Nous allons nous soutenir à travers l'œuvre de cette coopérative. Tutazichukua katika kazi ya huo muungano wa wachimba madini. J'ai aimé également ce que le président de la société civile a amené pour cette parole. Nalifurahia pia sana neno ya mkubwa wa societe civile aliweza kusema katika neno yake, En disant akisema que cette parole soit réellement d'application. ile neno ipite kweli katika mapendo. Et en fait, Kwa kuwa et à titre de conclusion, na kwa kichwa kukutimiza tout ce que vous avez vu ici yote ambayo umeweza kuyaona hapa, n'est pas
un hasard. Haiko kitu ya rap ama ya ovyo. C'est une façon de se conformer aux lois et règlements de la République. Iko namna ya kutembea katika njia ya sheria ya nchi. Comment citer le chef de bureau territorial des mines? Geti mkubwa wa mini aliweza kusema katika neno yake. C'est pas cette parole que je déclare clos la séance de ce jour. Bwana mkubwa anafunga ile neno ya siku za leo. Que vive la République démocratique du Congo. Aishi nchi yetu Kongo. Que vive la province de l'Ituri. Aishi province yetu ya Ituri. Que vive le territoire de Djougou. Aishi territoire yetu ya Djougou. Que vive la commune rurale de Mongwalo. Aishi commune yetu ya Mongwalo. Pourquoi pas le quartier Kilomoto? Gani kata yetu ya Kilomoto. Tunashukuru. Basi mbele kwa wakubwa. Tupige kwanza mkono si wote kama tunafurahi. Hapa hiyo sasa mtasema Swahili yetu ya proto. Hapa hivi? Okay, kwa kifupi mimi naendelea tena kushukuru Mungu na niko shukuru bakubwa zaidi tena kwa ajili ya kutuhudhuria kule makutano. Tunasema Mungu awabariki na Mungu aendelea kuleta bao juti ya kazi kubwa ambayo iko nayo. Na tutawasi na nyinyi bakubwa mtusituache, mtusaidie na shauri juu tuendelee. Parce que taji yetu tuendelee ndana mwingine yetu na tujenge mwingine iendelee mbele. Ndio kwa hivi tunaomba kwenu mtusaidie na mashauri. Tuko watoto wenu. Tunahitaji shauri yenu. Kwa hivi nilitaka nionyeshe quelques membres ambaye benye tuko nabo deja ndani ya cooperative. Benye balifika banasadere banajiandikiza ndani ya cooperative, banajiingiza deja mabiko ba membre effectif ya cooperative Komiako. Ndio maana kwa jumla tu nilipenda niite bote benye biko ba membre ya cooperative ya Komiako benye maisha sadere, benye tukatumika na bao a collaboration kabiko hapa atajongea karibu hapa juu tuone bao vile tuyue bao mambo ingine ya biro tutapangia nyuma na bao pamoja, tutaeleza ile barua na ile list tutatuma tena bakubwa wataona yao. Basi tunaita bao bakuye. Wakati tukapiga tupige mkono, wakati tupige mkono. Bamambra bangejongea basi mbio. Pia unakaribia. Mvua ni alama ya baraka, pia mvua yenyewe pana ya mingi, mvua kidogo kidogo. Ika mvua ya baraka naona. Atukaa merci. Ile ndio bale biko ba mambre nyetu tuko na bao kwa sasa, tunatumika bao pamoja mikono kwa mikono. Tukisema kidogo juu ya cooperative kisi tu mkubwa wetu ya Mchibazabu ya Mina anatoka kutuambia hapa. Cooperative haiko conflit. Hatuna tu conflit na watu, hatuna tulio mbanda tukapigana na bao, mais tunataka tutumike ndani ya collaboration. Parce que cooperative nimesema watu wanakusanyika juu ya kusikilizana na mawazo moja kuendelea pamoja. C'est ça l'objectif na vision ya cooperative kwanza. Hivi ile ndio bandugu mwenyewe tuko na bao, kama unafurahi na bao mpike kwanza mikono basi na nilipenda nilete masemo kana ndugu moja mbili bandugu moja au mbili masemo ileta moja yenye mtastahili juu ya kikundi yetu kwa ndani. Ndio nipata nilete masemo na ndugu wetu yenye karibu wangu hapa. Yako mmoja mambo ya cooperative. Nimepatia mikono. Si salamuni wa Jengenere. Nimeitwa na jina ya Ngajole Jadejeru. Miko mmoja tetru ya mimi Sinziri. Hapa miko na dokima yenye mimi najiadere ku cooperative Komiako. Dokima yenye mimi na sinye iko hapa. Mimi napenda komite de sécurité ya Mongwalu kwa hapa tutumike na collaboration. Français baitaka jema njele mimi nakatala numanjo. Hivi jo. Nasema ndio hivi. Dokima yale hapana kuchokoza vitena. Komiako yale mimi navala yeye. Tupige kwanza mikono na furaha. Numanjo. Kila jengo ya cooperative haiko ni kule si tukule pamoja. Haiko ni jenge tujenge sibote pamoja. Na tuseme tuko naye kama
mtatusutenir dans les visions, tutaendelea mbele, tutajenga mwingine tu, mambo yatakuwa bien. Amen. Asante. Tunaleta na mwingine yeye ndio kosea surveillance ya cooperative yetu, kumpatia vile masemo aseme hata kidogo. Ndio wakati kwa letembe. Tupige mikono basi. Haleluya. Amen. Tuko tu watu wa kanisa. Ile ndio karakter metu. Amen. Problème tuko hivi. Ba frère. Jina ngoko Faustema qui Francine. Je suis Marie. Amen. Amen. Kitu nilipenda kusema kwa nini? Mimi mwenyewe naangalia kama kitu yote kunapitika ndani ya cooperative ile, atanda na Kongo partout kwenye cooperative ile itasimikwa. Niona kama nini kunafanyikana hapa, nini kunafanyikana pale, nini kunafanyikana huku. Fulani pata franga yake, fulani mikosa, alipita wapi, alibuka wapi. Eske kitu nye balisema wewe mtu fulani ufanya unaendelea, mashini bailomba ilifika, hapa ilifika mambo nini? Eske fulani kuna makumbuka ile yote kwa kazi yangu. Amen. Na ile tunasema ile gisi baba yetu tukasema pa société civile problème ya mai na problème hôpital. Mais à promettre vile sana président. Sitafanya correction ya ba erreur mingi yetu tushafanya. Masomo tutajenga. Mai tutaleta. Mimi nahakikisha. Amen. Amen. Ele measema mbele ya Mungu na Mungu asikie ase. Salamoni. Amen. Kwa kumaliza bandu kwangu ya sayo siacha kitoto. Cooperative ile tuafika naye kwa ajili ya kufanya kitu ya maana kwa ajili ya maisha ya watoto mwingine. Haiko ya problem ya intérêt personnel hapana. Iko intérêt ya watu yote na papa disema nous mangeons pas je mange. Salamoni. Amen. Iko ajili ya intérêt ya mtu yote. We detru wafika pale, we yua, we vile utakula. Hapana tumei takula hapana. We vile para kwa kidogo iko pale. Kama we pa contribute kula je, e-commerce. Salamuni. Ila nje tulipenda kusema kwa kifupi, bandu kwangu cooperative ile itilisha yake mzuri, utasikia kati tutasimama kule kwa kueleza manjengene tunapanga nini. Hapa telema wakati iko mfupi mwa kuzungumza mingi hapa. Tunasema karibu na mtu yote mapenda adesio. Okay. Tunataka tumalizie tu pale, tusiongee zaidi. Ukitaka mafasirio tena zaidi utafika kwa bureau ya cooperative. Pour le moment hapa kusayo siège ya cooperative iko kule chini kwa artisan. Siège ya cooperative iko pale, basi nyumba yangu kwa pale, bureau vile iko pale karibu tu. Hivi kama utapenda mafasirio zaidi, utafika kwa bureau, utapata mafasirio yote yenye inastahili juu ya cooperative. Gisi bakubwa wanatoka sema hapa ba reglement d'ordre territorial, statiko, tutasoma, tutaetudier pamoja. Kama utapenda unakuya unasapelea kwa cooperative, mais tunasema karibu na mtu yote. Merci. Merci, tunasikia bamambra kwa cooperative barisha kufika hapa, barisha kuongea, bakubwa barisha baona, basi tunasema merci kwa bakubwa yetu. Barisha kwa